El folclore como afirmación de la nacionalidad. Manuel Zapata Olivella, en Páginas de Cultura número 16, Instituto Popular de Cultura de Cali, edición de marzo-abril de 1967, páginas 5, 10 y 12. En los últimos tiempos, el folclore en Latinoamérica, igual que en los países de África y Asia, ha adquirido una importancia trascendente. Ha dejado de ser materia muerta de etnólogos para convertirse en reivindicación consciente de la nacionalidad. El menosprecio que asumió el conquistador hacia la cultura de los pueblos oprimidos, unas veces destruyendo las tradiciones y otras despreciándolas, mantuvo al folclore en una condición de paria, de elemento prohibido. Los sacerdotes religiosos eran sacrificados, se pretendía así quitar el sentido ceremonial. En la propia alma del criollo prosiguió la autodiscriminación de las expresiones nativas. En este punto fueron surgiendo diversas actitudes en Latinoamérica, de acuerdo con las circunstancias históricas de cada pueblo. En todos ellos vemos polarizar dos tendencias. En los herederos criollos del poder colonial persiste la actitud discriminatoria y peyorativa hacia los elementos culturales del indio o del negro. En la gran masa del pueblo, obligada a vivir en las condiciones paupérrimas a que fue sometida desde el primer día de la conquista, bulle un afán inconsciente de aferrarse a sus expresiones folclóricas como única forma de afirmación. En México y Perú, donde el indígena supervivió en grandes comunidades con su propia lengua, los valores tradicionales tomaron un creciente impulso reivindicativo y se afirmó orgullosamente el ancestro a través del folclore. Una situación diferente encontramos en pueblos de gran integración racial triétnica, Colombia, Brasil, Venezuela, donde la lengua del conquistador sustituyó totalmente a la nativa y la población, en su gran mayoría, perdió sus rasgos raciales primitivos. El mestizo, que ocupaba alguna posición económica o social, buscaba compararse con el patrón colonizador por las ventajas que obtenía. Cada quien pretendía supervalorizar la cuantía de sangre europea, desconociendo u ocultando los ancestros negro o indio que señalaban su ascendencia de esclavo. Esta minoría de criollos, al reclamar la independencia de la metrópoli, arguía ser ya mayor de edad por hablar bien de la lengua europea y estar versados en sus filosofías. Se leen los clásicos europeos, en una u otra forma se imitan. Los vestidos corresponden a la última moda de la metrópoli, aun cuando deban sufrir los inconvenientes de inadaptación a un clima tropical. Hay un sistemático rechazo al vestido tradicional por considerársele anacrónico. Muy pocas veces fincaban su orgullo y rebeldía como voceros de un pueblo colonizado al que extirparon sus raíces culturales y que en el momento de la separación debían liberar de la opresión milenaria. Esta élite criolla no tenía ningún interés en reivindicar el folclore nacional de sus propios pueblos. Por el contrario, asumía la misma actitud del colonizador, interesada en borrar todas aquellas prácticas que, a su juicio, constituían muestras de barbarie.
Las ceremonias de iniciación, las artesanías, etc., debían ser sepultadas para el florecimiento de las nuevas industrias que abastecieran los gustos de los señoritos europeizados. Los tejidos a mano ceden su lugar a telas de pana, terciopelo, seda y paños importados. La música y los instrumentos musicales son arrinconados para ejecutar las últimas danzas y partituras escuchadas en las cortes. Purísimo cultivo del idioma que rechaza como barbarismos los vocablos y formas idiomáticas derivadas de las lenguas nativas. Los cantos religiosos tribales, la medicina popular, los mitos eran considerados residuos de una cultura pagana, marginados los actos solemnes consagrados a la patria. Los símbolos que encarnaban a esta, en vez de estar inspirados en su historia precolombina, tomaban prestadas las alegorías griegas y romanas para instaurarlas en sus monumentos. Puede afirmarse que fue una fortuna que tesoros y ruinas indígenas permanecieran sepultados o perdidos en la selva, pues así se libraron de la destrucción y de la profanación de los caciques mestizos con mentalidad foránea. En tanto que los criollos descastados miraban a Europa acomplejados, deseosos de imitar a sus viejos amos, el pueblo, sumido en sus miserias, alejado de las escuelas y teatros, sin medios económicos para incorporar a sus hábitos las modas importadas, persistían en las prácticas de sus antepasados que habían sobrevivido a la destrucción, sincretizadas en las costumbres criollas. Por un lado, pues, revivían o conservaban herencias y, por otro, ya incorporadas a un folclore mestizo, se convertían en depositarios coloniales, precisamente de aquellos que los criollos europeizantes estaban interesados en suplantar, llevados por el snob de última hora. En la medida en que el pueblo, en los últimos decenios, ha ido tomando conciencia de sus propios valores, cuando las naciones africanas y asiáticas han expulsado a los colonizadores, instaurando como idiomas oficiales a los nativos, en Latinoamérica se han iniciado igualmente un renacimiento por exaltar las culturas autóctonas, primitivas o mestizas, enfrentándolas como armas de lucha contra las deformaciones que impone el neoimperialismo. Ante esta posición reivindicadora de las masas por el folclore, los dirigentes, emparentados con los intereses extranjeros, prosiguen la antigua política de menospreciar la cultura nacional y de facilitar la penetración perturbadora de las influencias extrañas a través del cine, la televisión, la radio, los discos, etc., que difunden los modos cosmopolitas de las grandes urbes, aun cuando grandes sectores de la población son influidos por el snob y se alejan de las fuentes primitivas, ya no solo en el área del folclore, sino en las artes y en la literatura en general, la masa mestiza, tosuda en sus gustos y orientada por un instinto natural hacia lo auténtico, reafirma su amor por el folclore, estimulándolo, disfrutándolo, oponiéndolo a las corrientes foráneas corruptoras.
Así, el folclore ha venido a ser una de las formas de lucha por la nacionalidad, una bandera formidable que no puede ser arrebatada por el enemigo. Desde luego que aún en ese mismo pueblo hay que hacer claridades porque las discriminaciones impuestas por el conquistador por muchos siglos dejan todavía señuelas de discrepancias raciales entre los mestizos del pueblo. Insurge la vieja lucha entre el indio y el hispano, entre esclavos y esclavista, entre negros e indios, que se manifiestan en rechazo a los aportes de una u otra cultura, sin comprender el nuevo fenómeno de la nacionalidad que los aglutina y enfrenta unidos a las nuevas formas de colonización imperialista. Se hace necesaria una mayor conciencia del mestizaje, tomando de su folclore, de su cultura, de su significado popular.